Мамакаев Мухьаммад. Даймехкан косташ. Шоьга ду маршалла, хьомсара накъостий, дехийла, ирс хуьлда, Ӏад Ӏела шу ховший. Шу оьзда гӀиллакхаш даймехкан безам бу. Барт болуш гулдалар сан дагна хаза ду. ЦӀеххьана орцано сихонца айвина, кхочучу ницкъаца накъостал дан лиъна, даймехкан декхаро гӀаттийна вогӀу со, шен дикачу кӀенташка дӀаала боху цо. Чайлакха ойланаш шен коьртехь сеца еш, чохь чӀана эшийна, шу дагна вас ца еш, массанхьа Ӏу хилла, шаьш хала кхиийна, и къена шайн дада тергалве боху цо. Хеназа самайуьйлуш, шу меттан мотт хуьйцуш, мерзачу набарна аганан гӀож ца туьйш, доьзалан хьашташа хеназа къежйина, хьомсара шайн нана йиц ма е боху цо. ТӀедоьхна Ӏаьржачу халоно хьовзийначохь, мацалло бӀарздина, гӀелонна кӀел дуьсучохь, бохамна, харцонна юьхь-дуьхьал хӀиттинчохь, собарах, стагаллах ма довла боху цо. Хало тӀехӀоьттинчохь, стогаллах хьо валахь, хьайн мехкан сий лардан ахь хьайн дог кхоадахь, хьомечу хьайн нена юьхь-сибат ахь дицдахь, ша даймохк къинтӀера бер а бац боху цо.